chokuti angolemba kuti Okudya Zake Alibe Mlandu dzina lawo palibe dzina lawo Usi yofanana ndi Usi pana kuti pali dzina lawo tikati wanda Usi awa ya Dr. Michael oye chabwino pandi yotanthamaenda awiri so ndiofira kale yofira ndawina aliyese MCP imatenga sopenda kufira kuchaye kumalowera chakumeneko UTM imalowera so chakumeneko imalowera so kufira komweko chabwino nayonso Okudya Zake Alibe Mlandu tikuona kuti ya finanso nayonso ndi gulu meneli ndi gulu chabe kapena ndale kapena ndale Chipani chabwino pacha magulu kuwalikweyo timva kuti gulu meneli ndale Chipani ndipo muno wa gululo timuona kutsogoloko ngatiso lili la chalichi tiona mpingo Okudya Zake Alibe Mlandu church ndikuti tiona amayi akusokesa mu national and ministry kuti kuli chaka cha Okudya Zake Alibe church chabwino komanso ngati lili la village bank tiona ife information wewe palibe kai muno acheyo timuona atulugira fakunja kunguja koma nkhopeyo ndiyongofananira nako sitingatsimikize kuti ndiyawo kapena palibepo dzina mutachiyangana bwino chitenjecho palibe dzina iya pasalupo ndetiona kuti ndachalichi muni wacha atulugira ndina banki muzi chifukwa mavuto pasavuto mwini wakatulukira kunja kukucha uku zikatero zingokhala mwachinunu ndithu ndachomwe chimaphikidwa chikubwera tidziwa kuti muno wake biyambira ija ndionadi koma ife sitingakuzeni kuti muno wake ndi uyu sitingatsimikize zino zimene zozo pa programu ino kuti muno wake ndi wakuti ayi koma tiasimikize kuti timuziwa komando tonse timudziwa kuti muno wake wa nsalu imeneyo chalichi cha nsalu imeneyi village bank ya nsalu imeneyo nditiyo ndi ndani ndi utiyo cholinga chake ndi chani ndetibwerano tisalongosole tidzafotokoze kuti mpingo umenewu ukupezekera kuti kuli ndani ku mpingo kumeneko bishop wa mpingo umenewu ndi ndani amene akumenya ma anointing kumeneko ndi ndani Okudya Zake Alibe Mlandu Ministries kapena Okudya Zake Alibe Mlandu Village Bank kapena Okudya Zake Alibe Mlandu Political Party kapena Okudya Zake Alibe Mlandu Pressure Group tidziwa kuti ndiziti ukaona di ujeni amaja ukaona nyanjadi